מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת חגיגה דף ד' עמוד ב'. לאמיר הייבן דף ד' עמוד א' גאנץ אונטן ביי די צוויי פינטלעך. והחיגר והסומא והחולה והזקן. די משנה גייט ווייטער מסביר זיין ווער איז נישט מחיוב צו גיין עולה רגל זיין. און די משנה גייט ווייטער מיט די ליסט, די חיגר א הינקעדיגע, א סומא א בלינדע, א חולה א קראנקע, והזקן אן עלטערע מענטש. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן, לאמיר דא ברענגען א ברייתא. די ברייתא ברענגט דעם פסוק, אין פסוק שטייט, שלש רגלים תחוגו לי בשנה. יעצט האט מען שוין אויסגעשמועסט, באמת דאס ווארט רגלים איז איבריג, ווייל דו גייסט א פסוק ווייטער, מיט צוויי פסוקים ווייטער, שטייט דארטן פסח, שבועות, סוכות, און פאר דעם די תורה דארף נישט קומען זאגן שלש רגלים, וואס באמת שלש רגלים מיינט דריי מאל, און בפרט דו נוצט אזא אינטערעסאנטע לשון, אנשטאט צו שרייבן שלש פעמים, נוצטו א לשון פון רגלים, פארדעם זאגט ער זאלסטו וויסן, אין דעם ווארט רגלים ליגט דאס ווארט רגליים, פיס, און פארדעם זאלסטו וויסן דאס איז א לימוד פאר דיך, פרט לבעלי קבין, די מענטשן וואס האבן א האלצערנע פיס, זיי האבן נישט קיין אייגענע פיס, זאלסטו וויסן כאטשיג וואס באמת ער האט דא עפעס, און ער קען גיין, נאר אבער וויבאלד ס'איז נישט זיינע אייגענע פיס, זאלסטו וויסן דו ביסט פטור פון גיין עולה רגל זיין. ווייל די תורה זאגט אונז רגליים, ס'מוז זיין דיינע פיס, אז ס'איז נישט דיינע פיס, כאטש וואס דו קענסט גיין, אבער ס'איז נישט דיינס, זאלסטו וויסן ביסטו פטור פון עולה רגל זיין. דבר אחר, א צווייטע וועג ווי מ'קען עס לערנען, און באמת דאס איז שוין געווען די וועג וואס מ'האט עס געלערנט אויף ג' עמוד א', די תורה זאגט אונז דאס ווארט פעמים, שלש פעמים בשנה יראה כל זכורך אל פני האדון ה'. איז ווייטער, דער פסוק שטייט פשוט דריי פסוקים ווייטער, אינמיטן האב איך די פסח שבועות סוכות, און דעמאלס חזר'ט די תורה איבער זאגט זאלסטו וויסן, שלש פעמים בשנה. ווייטער, פעמים, איך קען אליינס ציילן. פסח, שבועות, סוכות, דאס איז דריי מאל. און וואס זאגט מיר די תורה דאס ווארט פעמים? פאר דעם לערנט די ברייתא זאלסטו וויסן, פעמים מיינט צו זאגן, דריי מאל, און איך לערן פון דעם ווי מ'האט שוין געדרשנט פריער אז דאס קען אויכעט מיינען פיס, און פאר דעם די מענטש מוז האבן אייגענע פיס. די מינוט וואס דו האסט נישט קיין אייגענע פיס, נאר וואס, ווי די גמרא האט יעצט געזאגט, בעלי קבין, זאלסטו וויסן פון פעמים לערן איך אז זיי זענען פטור. און פאר דעם וואס טו איך מיטן פסוק רגליים, שלש רגלים תחוגו לי בשנה, אויף דעם זאגט ער דאס קומט מיך מוציא זיין, פרט לחיגר ולחולה ולסומא ולזקן שאינו יכול לעלות ברגליו. זאלסטו וויסן די אלע סארט מענטשן וואס קענען נישט ארויפגיין מיט זייער אייגענע פיס, זיי האבן פיס, אבער זיי קענען נישט ארויפגיין, די פיס איז צו שוואך אים ארויף צו שלעפן פון ירושלים קיין הר הבית, זאלסטו וויסן, זאגט מיר די תורה שלש רגלים, מיט דיינע אייגענע פיס דארפסטו קענען גיין. די פאקט אז דו גייסט נוצן א שטעקן ארויף צו גיין, אה, דאס מיינט דו קענסט נישט גיין מיט די אייגענע פיס, אויב אזוי זאלסטו וויסן ביסטו פטור פון עולה רגל גיין. אויף דעם פרעגט די גמרא, דו ברענגסט מיר א גאנצע ליסט, די חיגר, חולה, סומא, זקן, און שפעטער ענדיגסטו צו לשאינו יכול לעלות ברגליו. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, די ושאינו יכול לעלות ברגליו, דאס איז דאך די common denominator פון די אלע אנדערע, די סומא, די חולה, די זקן, פשט איז ער קען נישט ארויפגיין. וואס חזר'סט מיר איבער שפעטער נאכאמאל זאגן אה, דער מענטש וואס קען נישט ארויפגיין מיט די אייגענע פיס, ער איז פטור. יא, דאס זע איך דאך פון דא אליינס. איז אז דו חזר'סט עס יא איבער נאכאמאל און דו ברענגסט עס ארויס קלאר, מסתמא ווילסטו עפעס צולייגן דא. און פאר דעם פרעגט די גמרא לאתויי מאי, וואס ווילסטו מיר דא קומען צולייגן? אמר רבא און אויף דעם ענטפערט רבא, לאתויי מפנקי, איך וויל דא צולייגן מענטשן זענען מורא'דיגע מפונקים. א מענטש וואס קען נישט גיין עולה רגל זיין נאר מיט שיך, איך מוז ארויף גיין הר הבית מיט שיך, גיין אן א שיך, ניין איך קען נישט גיין אזוי. אויף דעם זאג איך רבי איד זאלסטו וויסן, דו קענסט נישט ארויף גיין מיט דיין פיס, אויב אזוי דו ביסט פטור, דו דארפסט נישט עולה רגל זיין. דכתיב ווי עס שטייט אין פסוק, כי תבואו לראות פני, מי ביקש זאת מידכם, רמוס חצרי. ווי מיר באלד זעהן, די פסוק זאגט כאילו, אייבערשטער זאגט פאר כלל ישראל, ענק קומען מיך דא זעהן, ענק פירן זיך נישט אויף ווי עס דארף צו זיין, מי ביקש זאת מידכם, ווער האט דאס געבעטן פון ענק? רמוס החצרות, עס זעהט אויס כאילו ענק דא צוטראמפלען מיין גאנצע פלאץ, און מען צוטרעט א זאך, מען צוטראמפלט א זאך, איז דאס אוודאי מיט די אייגענע שיך גייט מען, מאכט דאס נישט מיט די פיס, מיט די barefoot. איז זעה איך די אייבערשטער האט געזאגט געהאט טענות, דו קומסט מיר אריין דא מיט דיין שיך, צוטרעט זאכן, זעה איך פון דא אז א מענטש קען נישט ארויפקומען אויף אזוי, און פון דעם זאג איך זאלסטו וויסן, די תורה קומט זאגן זאלסטו וויסן, נישט נאר א מענטש ווייל ער איז א חולה צו איז א זקן, נאר אפילו די מענטש וואס קען נישט פשוט ווייל ער איז א מפונק, זאלסטו וויסן, ער איז פטור פון עולה רגל זיין. תנא האבן געלערנט אין נאך א ברייתא, הערל והטמא פטורין מן הראייה, א מענטש וואס איז נישט גע'מל'ט געווארן, פשוט ווייל זיינע ברידער זענען אלע געשטארבן, קען ער זיך נישט מל'ן. צו א טמא'נער מענטש, ער איז טמא. פטורים מן הראייה, זאלסטו וויסן, ער איז פטור פון גיין עולה רגל זיין. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, בשלמא טמא, איך פארשטיי זייער גוט די טמא'נע מענטש, איז זייער פשוט, דכתיב אין פסוק שטייט ובאת שמה והבאתם שמה, דאס זענען צוויי פסוקים, איין פסוק ענדיגט זיך מיט ובאת שמה, די אנדערע פסוק הייבט זיך אן והבאתם שמה, בין איך מקיש די צוויי זאכן, און איך זאג אזוי, כל שישנו בביאה ישנו בהבאה, יעדער וואס קען אריין קומען, ער קען אויך מקריב זיין די קרבנות. וכל שאינו בביאה, און יעדער איינער וואס קען נישט אריין קומען, אינו בהבאה, קען נישט גיין מקריב זיין קיין קרבנות אויך נישט. לאמיר אביסל בעסער אויסשמועסן. דער מענטש וואס איז טמא אוודאי קען ער נישט אריין קומען אין בית המקדש, ווייל די תורה זאגט אונז את משכן השם טמא, ונכרתה הנפש ההיא מישראל. א טמא'נער מענטש אוודאי קען נישט אריין קומען אין בית המקדש. און פאר דעם, די מינוט וואס איך ווייס די טמא'נע מענטש קען נישט אריינקומען אין בית המקדש, זאלסטו וויסן, ער דארף נישט קומען עולה רגל זיין. פארוואס ווייל ובאת שמה קענסטו נישט מאכן, און אז דו קענסט נישט מאכן ובאת שמה, איז והבאתם שמה קענסטו אויך נישט מאכן. און פאר דעם, די ווארט איז נישט נאר אז ער קען נישט קומען עולה רגל זיין, ווייל דאס איז פשוט, ער איז טמא קען נישט אריינקומען. נאר די חידוש איז נאך מער ווי דאס, אז אפילו קען נישט עולה רגל זיין, אפשר וועט ער זאגן ווייסטו וואס, לאמיך כאטשיג שיקן א עולת ראיה דורך א חבר, זאל ער עס מקריב זיין פאר מיך. און אויף דעם זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, ניין, דאס גייט צוזאמען, ובאת שמה והבאתם שמה, אז דו קענסט קומען גייסטו מקריב זיין א קרבן, קענסט נישט קומען, זיי מיר נישט מקריב קיין קרבנות. און אויב אזוי, פארשטיי איך זייער גוט, די מענטש וואס איז טמא, זאג איך אים רבי איד דו ביסט טמא, אלס טמא אליינס קענסטו נישט אריין קיין בית המקדש, אבער זאלסטו אויכעט וויסן קיין קרבן גייסטו אויך נישט ברענגען. אבער די משנה ברייתא זאגט אונז יעצט אבער צוויי זאכן, הערל והטמא, און טמא האב איך יא זייער גוט פארשטאנען, וואס איז אבער מיטן ערל? אלא ערל מנלן ווי ווייס איך ביי אים אז ער האט די זעלבע דין? אויף דעם זאגט די גמרא הא מני רבי עקיבא היא, דאס איז רבי עקיבא, דער רבי דמרבה ליה לערל כטמא, וואס ער שטעלט צוזאמען דער מענטש וואס איז אן ערל האט די זעלבע דין ווי א מענטש וואס איז טמא. ווי זע איך דאס? זאגט אז דתניא רבי עקיבא אומר איש איש, די תורה זאגט אונז ווען ס'קומט צו עסן קדשים און דארטן רעדט פון תרומה, שטייט אין פסוק איש איש מזרע אהרן, א מענטש וואס איז א כהן, והוא צרוע או זב, זאגט די תורה זאלסטו וויסן, בקדשים לא יאכל, ער קען נישט עסן אין קדשים, און דארט רעדט מען פון תרומה. און אויף דעם זאגט רבי עקיבא, די פאקט וואס די תורה רעדט דא פון איש איש, די דאפעלטע לשון, זאגט ער זאלסטו וויסן לרבות את הערל, די תורה וויל מיר מרבה זיין, נישט נאר סתם א כהן וואס איז טמא ער קען נישט עסן קיין תרומה, נאר די כהן וואס איז אן ערל, ער איז נישט גע'מל'ט געווארן, ער האט די זעלבע הלכה אז ער קען נישט עסן קיין תרומה. זע איך אז מ'האט צוזאמגעלייגט די צוויי זאכן. דער טמא'נער מענטש האט די זעלבע דין, sorry, דער ערל האט די זעלבע דין ווי דער טמא'נער מענטש. און אויב אזוי יעצט איז זייער קלאר. אזוי מיר ווייסן דאך ביי א טמא'נער מענטש, ער קען נישט אריינגיין, און אז ער קען נישט אריינגיין קען ער אויך נישט מקריב זיין קרבנות. אה, און אונז האבן דאך יעצט צוזאמגעשטעלט די ערל איז די זעלבע ווי די טמא'נע. אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט. נישט א טמא'נער מענטש קען עולה רגל זיין, אוודאי נישט, אבער מקריב זיין קען ער אויכעט נישט, און דורך א שליח קען ער אויכעט נישט. און יעצט נעם איך איבער די זעלבע דינים פון טמא, אריבער צו א ערל, זאלסטו וויסן א ערל קען נישט גיין מקריב זיין, ער קען נישט שיקן זיין חבר צו גיין מקריב זיין קרבנות, און פון דעם זאלסטו וויסן, ער גייט נישט עולה רגל זיין. זאגט די גמרא תנו רבנן, לאמיר דא ברענגען א ברייתא וואס זאגט אויך בעצם די זעלבע זאך, טמא פטור מן הראייה, איינער וואס איז טמא איז פטור פון גיין עולה רגל זיין, דכתיב ובאת שמה והבאתם שמה. כל שישנו בביאה, ישנו בהבאה. און פאר דעם וויבאלד דו קענסט נישט קומען דארטן, אויב אזוי גייסטו אויך נישט מקריב זיין קרבנות, און אוודאי נישט דו אליינס נאר דורך א שליח. וכל שאינו בביאה, און איינער וואס קען נישט קומען, איז אינו בהבאה, דאס האבן מיר יעצט אלעס אויסגעשמועסט. יעצט די ברייתא גייט ווייטער און די ברייתא לייגט צו נאך א דין, רבי יוחנן בן דערוה אומר משום רבי יהודה, סומא באחת מעיניו פטור מן הראייה. דאס איז באמת א דין וואס מען האט שוין געלערנט אויפן ערשטן עמוד, א מענטש וואס איז א בלינדער אויף איין אויג, איז ער פטור פון עולה רגל זיין, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, יראה יראה. דאס הייסט, די תורה זאגט אונז, שלש פעמים בשנה יראה כל זכורך את פני האדון ה' אלוקי ישראל. יעצט למעשה ווייסט מען דאך, מ'האט שוין געשמועסט עטליכע מאל, אין די תורה איז דאך נישט דא קיין פינטלעך, איז אדער קען איך עס ליינען ווי אונז ווייסן מיר ס'שטייט יראה, אדער קען איך עס אויכעט ליינען יראה, און יראה מיינט כאילו ער וועט אז ער זעהט, וואס ער קומט זעהן דעם אייבערשטן, יראה ער וועט געזעהן, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, פון דארטן לערן איך ארויס דעם היקש וואס איך שטעל צו מיין קוקן און דער רבונו של עולם'ס קוקן, און דאס זאלסטו וויסן אזוי, כדרך שבא לראות, אזוי ווי דער אייבערשטער קומט דיך אנקוקן. כך בא להיראות, אזוי זאלסטו דיך קומען פארשטעלן פאר אים, זאלסטו דיך קומען באווייזן צו אים. און מה בא לראות בשתי עיניו, אזוי ווי דער אייבערשטער אליינס קומט קוקן, איז אוודאי קומט מיט ביידע אויגן דיך קוקן, אף לראות, אזוי אויך ווען דו קומסט קוקן, דו קומסט זיך דא באווייזן, אויב אזוי בשתי עיניו דארף עס זיין בשתי עיניו, און אויב ס'פעלט דיך אן אויג, פאר איין אויג קענסטו נישט זען, זאלסטו וויסן ווייטער ביסטו פטור פון גיין עולה רגל זיין. זאגט די גמרא, מ'האט שוין געברענגט דעם פסוק, זאגט די גמרא אזוי, רב הונא כי מטי להאי קרא, ווען רב הונא איז אנגעקומען צו דעם פסוק פון יראה יראה, איז בכי, האט ער געוויינט. אמר זאגט ער אזוי, עבד שרבו מצפה לו לראותו, א עבד וואס דער אייבערשטער בעצם ווארט אויף אים, ווען קומט שוין מיין איד עולה רגל זיין, איך בעט דיך קום פסח, קום שבועות, קום סוכות, און אויף איינמאל יתרחק ממני, זאגט דער אייבערשטער, ווייסט וואס, דו בלייב ווי דו ביסט, איך בין נישט אינטערעסירט אין דיך. דכתיב, דאס איז דער פסוק וואס האט שוין פריער דערמאנט, כי תבואו לראות פני, ענק קומען דא קומען, ענק קומען דא עולה רגל זיין, מי ביקש זאת מידכם, ענק פירן זיך נישט אויף ווי עס דארף צו זיין, ווער האט דאס געבעטן פון ענק? רמוס חצרי, דו קומסט דא פשוט פארטרעטן מיין חצר, קומסטו צו טראמפלן מיינע זאכן? גיי דיך פון דא, איך בין נישט אינטערעסירט אין דעם. איז ווי מ'זעט פון איין זייט די אייבערשטער האט אזוי שטארק געוואלט, און שפעטער געהאט אזא תוכחה פאר כלל ישראל, האט אנגעהויבן צו וויינען און זען, קוק, קוק וואס פאר א מצב מ'איז דא צוגעקומען. נאך א זאך זאגט די גמרא, רב הונא, כי מטי להאי קרא בכי, נאך א פסוק וואס איז אנגעקומען האט אנגעהויבן צו וויינען, אין פסוק שטייט וזבחת שלמים ואכלת שם, קום ברענג א שלמים, ווי גייען מיר עס עסן אין ירושלים, דו ביסט ביסט זוכה משולחן גבוה, און אויף איינמאל שטייט דארט אין פסוק, און דאס הייסט בעצם זעט מען פון דעם אז דער אייבערשטער זאגט עבד שרבו מצפה לאכול על שלחנו, אז דער אייבערשטער וויל כלל ישראל זאל קומען עסן, לאמיר גיין עסן ביים טיש פונעם אייבערשטן, און אויף איינמאל יתרחק ממנו זאל אזוי ווייט ווערן דערווייטערט פונעם אייבערשטן, דכתיב וואס עס שטייט אין פסוק, למה לי רוב זבחיכם יאמר ה', יאמר ה'. דער אייבערשטער זאגט, כ'דארף נישט האבן ענקער אלע קרבנות, לאזטס מיך אפ, איך דארף עס נישט האבן. אז דו פירסט דיך אויף, אוודאי וויל איך האבן דיינע קרבנות, אבער דו פירסט דיך נישט אויף ווי עס דארף צו זיין, למה לי רוב זבחיכם יאמר ה'. האט ער געוויינט, קוק ווי ווייט מען איז אנגעקומען. פון איין זייט האט דער אייבערשטער געזאגט לאמיר ברענגען שלמים, לאמיר פארברענגען די שטאט ירושלים, לאמיר עסן דא משולחן גבוה, און אויף איינמאל שפעטער קומט דער אייבערשטער און זאגט צו ענק, זאגט צו כלל ישראל, למה לי רוב זבחיכם יאמר ה'. איז אז מ'רעדט שוין פון דעם זאגט גמרא, רבי אלעזר כי מטי להאי קרא ווען רבי אלעזר איז געקומען צו עפעס א פסוק, בכי האט ער געוויינט. וועלכע פסוק? אין תורה שטייט ולא יכלו אחיו לענות אותו כי נבהלו מפניו. יוסף האט זיך פארגעשטעלט פאר זיי אני יוסף, און די ברידערס האבן זיך אזוי דערשראקן ולא יכלו אחיו לענות אותו כי נבהלו מפניו. און אויף דעם האט ער געזאגט רבי אלעזר, ומה תוכחה של בשר ודם כך, מה דאך די תוכחה פון יוסף הצדיק, האבן זיי זיך אזוי דערשראקן, אזוי געשעמט אפילו נישט אריינקוקן אין פנים אריין. איז אויב אזוי תוכחה של הקדוש ברוך הוא, די תוכחה פונעם אייבערשטן אליינס על אחת כמה וכמה. דאס הייסט הגם בעצם מען זעט נישט יוסף האט געגעבן תוכחה, נאר וואס, ער האט געזאגט דאס ווארט אני יוסף, און מיט דעם האט ער געזאגט, איין מינוט, קוק ווער איך בין, קוק וואס ענק האבן דא געטון צו מיך. אנדערע ווילן מסביר זיין אז ער האט געפרעגט העוד אבי חי. כאילו ענק זענען געווען busy דא א גאנצע צייט זאגן די טאטע מען דארף ארויפברענגען בנימין, מען דארף צוריק שיקן די ברידערס ווייל די טאטע די טאטע די טאטע. ווי זענען ענק געווען ביי מיך? און פאר דעם האט ער זיי געפרעגט העוד אבי חי? יא קוק, קוק וואס ענק האבן דא געטון. אזוי רעדסטו? כאילו די סתירה אין זיך אליינס. וואס פון איין זייט האבן זיי געטון די גרעסטע עוולה קעגן דעם טאטן, און איין זייט דא פרובירן זיי צו protect ן זייער טאטע. און פאר דעם האט ער געזאגט זאלסטו וויסן, אוי לנו מיום התוכחה וואס דער אייבערשטער אליינס גייט קומען צום איד, ער זאגט רבי איד קוק אהער וואס דו האסט דא געטון אויף דער וועלט, ער גייט מאכן דין וחשבון מיט אונז, און מיר זעען ווי אונז אליינס אין זיך זענען מיר אליינס hypocrites. און פאר דעם זאגט ער אוי וויי ווי ווי מה דאך פאר בשר ודם פאר יוסף הצדיק האבן זיך אזוי דערשראקן האבן זיך אזוי געשעמט, אוודאי און אוודאי ווען דער אייבערשטער וועט אונז נעמען צום דין, ער וועט אונז פארהאלטן על אחת כמה וכמה. נאך א זאך רבי אלעזר כי מטי להאי קרא בכי ווען ער קומט צו דעם פסוק האט ער געוויינט ויאמר שמואל אל שאול, שמואל האט געזאגט צו שאול, למה הרגזתני להעלות אותי, וואס האסט מיך אזוי דערשראקן דערציטערט מיך דא ארויפצוברענגען? דאס הייסט די מעשה איז געווען דארטן אז שמואל איז שוין אוועק פון דער וועלט, און די פלישתים זענען געקומען מאכן מלחמה מיט שאול המלך, און שאול איז נישט געווען זיכער זאל ער גיין אקעגן זיי, זאל ער נישט מאכן מלחמה קעגן זיי, האט ער געפרעגט ביי די אורים ותומים, האט נישט באקומען קיין תשובה, ווי ער האט נאר פרובירט צו פרעגן האט נישט באקומען קיין תשובה, איז ער געגאנגען צו א פרוי, און דורך כישוף האט זי אראפגעברענגט די נשמה פון שמואל המלך, פון שמואל הנביא, און ער האט געהאפט אז דורך דעם וועט ער באקומען א תשובה. למעשה ווען שמואל זי טאקע קענט אראפנעמען די נשמה פון שמואל. אבער ויאמר שמואל אל שאול, למה הרגזתני להעלות אותי, וואס האט מיך אזוי דערציטערט דו האסט מיך דא ארויפגעברענגט? און אויף דעם איז די גמרא מסביר, ומה שמואל הצדיק היה מתיירא מן הדין, מה דאך שמואל וואס ער האט געציטערט פונעם דין, אנו על אחת כמה וכמה, אוודאי און אוודאי פאר אונז, וואס פאר ציטערניש עט עס זיין ווען מען קומט צו יום הדין. און אויף דעם פרעגט די גמרא, איך פארשטיי נישט פונקטליך וואס דו זאגסט מיר דא, שמואל מאי היא, ווי זעה איך דא מען רעדט פון א יום הדין, ווי זעה איך ער האט געציטערט וועגן די יום הדין, אפשר עפעס א צווייטע זאך, כאילו וואס איז די גאנצע לימוד פון דא? און אויף דעם ענטפערט די גמרא דכתיב ווייל אין פסוק שטייט ותאמר האשה אל שאול, די פרוי, די כישוף מאכער, זי האט געזאגט צו שאול, אלהים ראיתי עולים, אלהים מיינט דא א צדיק, א איש גדול האב איך דא געזען עולים קומען ארויף, און אויף דעם שטעלט זיך די גמרא אפ איין מינוט, עולים איז דאך לשון רבים, אויב אזוי תרי משמע, חד שמואל, איז איינס געווען שמואל, ואידך, איז דא געווען א צווייטער? פון וועם רעדט מען דא? זאגט די גמרא יא, דאזל שמואל ואייתי למשה בהדיה, שמואל האט גערופן support פון משה רבינו, אמר ליה, שמואל האט געזאגט צו משה רבינו, דילמא חס ושלום לדינא מסתעבינא, מען ברענגט מיך דא אראפ, מען וועקט מיך אויף דא, איך האב מורא מען נעמט מיך דא צוריק צו א דין, און אויב אזוי קום בהדדי, קום קום בהדדי, קום מיט מיך, דליכא מילתא דכתבת באורייתא דלא קיימתיה, קום מעיד זיין אויף מיך אז איך האב גארנישט עובר געווען, יעדע זאך וואס שטייט אין די תורה האב איך טאקע געטון און וואס דארף צו טון. און אלע שטעלן זיך שוין, משה רבינו האט דאך נישט געלעבט אין צייטן פון שמואל, ווי קען ער קומען זאגן עדות, און אז שמואל, אז משה רבינו ווייסט, ווייסט דאך דער אייבערשטער אוודאי און אוודאי. נאר געמיינט צו זאגן ווי תוספות איז מסביר, אז ער האט געזאגט קוק, איך האב געדרשנט די תורה ווי די וועג ווי איך האב עס פארשטאנען, די וועג ווי איך האב עס באקומען על פי קבלה פון דיך, איז מען גייט מיך יעצט נעמען צום דין, איך ציטער אוועק, איך דארף האבן דיין support, איך דארף האבן דיין הילף, קום מיט מיך, אז יעדע זאך וואס מ'וועט מיר פרעגן וועל איך זאגן, אזוי האב איך עס פארשטאנען, און מיין רבי משה רבינו, ער האט עס אויך אזוי פארשטאנען, קום מעיד זיין אויף מיך, קום מיר צוהעלפן, קום מיר support ן ביים בית דין. איז זעה איך דא אז ס'איז טאקע געווען, די פחד איז געווען וועגן יום הדין. און אויף דעם זאגט די גמרא מה דאך שמואל, שמואל הצדיק, וואס ער האט דאך געוואוסט א גאנץ לעבן האט ער געלעבט ווי א ערליכער און א גרויסער מענטש, האט דאך אלץ געציטערט און האט געהאט א מורא'דיגע פחד, על אחת כמה וכמה ווי אונז, אונז וועלן קומען צום יום הדין, וואס פאר ציטער עט עס זיין, מען קומט פארן אייבערשטן, מען שטייט פאר מלך מלכי המלכים, אלעס איז אפן, אלעס איז אנטפלעקט פאר אים, איז אוודאי על אחת כמה וכמה ווי אונז דארף מען ציטערן אויף דעם. זאגט גמרא נאך א זאך, רבי אמי כי מטא להאי קרא, רבי אמי געקומען צום פסוק, בכי האט ער געוויינט, אין פסוק שטייט, יתן בעפר פיהו, מען לייגט אריין א קילע זאמד אין די מויל, אולי יש תקוה. דארטן רעדט מען ירמי' האט געוויינט אויפן חורבן, און ער האט געזאגט פאר די מענטשן האבן געהאט שוין אזוי סאך יסורים, בית המקדש חרוב געווארן, און אידן האבן אזוי שטארק געליטן, און אולי יש תקוה, אפשר נאך די אלע צרות וואס מען גייט דא אדורך, איז דא עפעס האפענונג. כאילו מ'איז נישט גענוג אדורכגעגאנגען, ער זאגט, אפילו אזוי סאך צרות מ'איז אדורכגעגאנגען, אולי יש תקוה, אפשר כ'האף אז ס'דא א האפענונג. איז אמר, האט ער געזאגט, אז רב אמי געוויינט און געזאגט, קוק, כולי האי ואולי, אזוי סאך זענען זיי אדורכגעגאנגען, און נאך אלץ איז דאס נאר ואולי. זעלבע זאך איז אויך דער רב אמי כי מטא להאי קרא בכי געקומען צו א אנדערע פסוק האט ער אויך געוויינט, שטייט אין פסוק דארטן, אז מען רעדט דארט צו די גוטע מענטשן פונעם פאלק, בקשו צדק, בקשו ענווה, אולי תסתרו ביום אף השם, אפשר וועסטו ווערן געראטעוועט ווען דער אייבערשטער וועט זיין א מצב פון זעם, עסטו ווערן געראטעוועט. דאס הייסט פארשפרייט גוטס, מאך גוטס, ברענג אנדערע מענטשן צו תשובה, און אולי דורך דעם וועסטו ווערן געראטעוועט ביום אף השם. איז אמר, האט רבי אמי געזאגט, כולי, כולי האי, ער טוט שוין אזוי אסאך, ער איז שוין פון די ערליכע מענטשן, אבער נאכאלץ, כולי האי ואולי און דאך רעדט אין א לשון פון אולי. זאגט די גמרא נאך א זאך, רבי אסי כי מטא להאי קרא בכי געקומען צו דעם פסוק האט ער געוויינט, שנאו רע, האטס פיינט שלעכטקייט, ואהבו טוב האטס ליב גוטסקייט, והשיגו בשער משפט, מאכט זיכער ס'איז דא משפט, מאכט זיכער ס'איז דא גערעכטיגקייט, אולי יחנן ה' אלקי צבאות. איז ווייטער זאגט ער זאלסטו וויסן, א לשון פון אולי, כולי האי ואולי, ווייטער האט ער געזאגט זאלסטו וויסן, מען זעט דא ווייטער נאר אולי, כאילו, מען מאכט שוין אזוי סאך גוטס, מען מאכט שוין אזוי סאך, און איך האלט ס'איז בלשון אולי, לאמיר האפן מיט דעם וועט מען קענען פועל'ן, אויף דעם ווייטער מען שרייבט אזא לשון פון אולי, בכי האט ער געוויינט אויף דעם, און דאס איז געווען די מעשה דא מיט ר' אסי, ווי דאס האט זיך יעצט געענדיגט דא. די גמרא גייט ברענגען נאך עטליכע מעשות, די מעשה בא מיר געענדיגן היינט.